Síyara Luk, rukú 11. Malikor dua. Ek din Ísaye ekkán zagat dua gorér. Zeéñtte íbattú dua goijjá óiye, íbar sáfi ókkolór bútottu ekzone hoódde, Malik, añáráre dua gorá cíko, zendilla Yahíyaye yó íbar sáfi ókkolóre cíkaiyé. Tói Ísaye taráre hoódde, Zeéñtte tuáñra dua goró, héeñtte hoiyó de, Yá añárár bíostor Baf, tuáñr nam pak mana zouk. Tuáñr raijjo aiyók, tuáñr issá zendilla bíostot fura ó, héndilla duniyait ó fura óuk. Fottí dinor hána tuñí añáráre fottí din do, edde añárár guná ókkol maf goró. Kiyólla hoilé añára nize yó ze añárár uore hosúri goré, ítararé añára maf gorí. Ar añáráre emtánot nofélaiyó, montor cóitanottu basai rakó. Háñthi fuañijjár mesal. Baade Ísaye sáfi ókkolóre hoódde, Tuáñrár bútore íba honnúa, zibáttu eggúa bondú asé, ar íbaye rainne cít íbar bondúr hañsé zai hoódde, Bondú, añáre tinnúa ruthi udár do. Kiyólla hoilé añár ekzon bondú íbar sofórottú añár héçe aiccé, ar íbar muúntu dibollá añáttu kessú nái. Hétunot íbar bondúye hoódde, Añáre duk nodiyó, ehón duar baindá, edde añár fuain añár fúañti falongot asé. Aññí uçí tuáñre ruthi di nofaijjúm. Aññí tuáñráre hoóir, zodi íba bondú de hétolla uçí nodilé yó, montor toóu íbaye íbar bondúye bolazuri gorédde hétolla uçíyoré íbattú zedún lager hédun dibou. Ar aññí tuáñráre hoóir, mago, tuáñráre diya óibou, tuo, tuáñra faiba, duañr baijjó, tuáñrálla kúla óibou. Kiyólla hoilé ze mage, te fa, ar ze tua, te fa, edde ze duar baijja, ítalla kúla zaibou. Tuáñrár bútore eggúa bafottú zodi nizor fuaye ruthi magilé, ítare fattór dibou né? Ar zodi eggúa mas magilé, ítare masór bodol háf dibou né? Edde zodi eggúa anda magilé, íbaye ítare bisá dibou né? Tuáñra zodi hóraf ói baade úddua tuáñrár fuaindóre gom boccíc di zano, tóile tuáñrár bíostor Bafe aró hotó bicí gorí íbattú mage de ítararé pak ruú dibou. Ísaye eggúa búte faiyá manúic gom goijjé. Ek din Ísaye eggúa búte faiyá bukoré gom goijjé. Zettót búttua íbattú niyoli giyói, hé buk íba mati farer ar manúiccún ammúk ói giyói. Ísar taakot cóitanor torfóttu noó. Montor taráttu hodún maincé hoódde, Íbaye bútor raza Belzebulor bole bút dafa. Ar hodúne Ísare emtán goríbolla bíostottú ekkán íbar sinno saiyé. Montor íbaye ítarar báfanire zani taráre hoódde, Ze raijjo nizor gá nize síra ói zagói, yían dónco ói zagói. Ar ze gór góror ulda tíya, yían nac ói zagói. Ar zodi cóitan ó nize nizor hélaf tíya, tóile ítar raijjo keéngorí tíyaibou? Kiyólla hoilé tuáñra hoódde, aññí Belzebulor bole bút dafái. Zodi aññí Belzebulor bole bút dafái de óile, tóile tuáñrár fuaindé har diyóre bút dafa? Hétolla ítara tuáñrár bisar goróiya óibou. Montor zodi aññí Allar oon loi bút dafái de óile, honó cók nái, Allar raijjo tuáñrár hañsé aiccé. Zeéñtte uggúa bolola manúice átiyar loi íbar góroré faára di raké, héeñtte íbar cómbottí ókkol héfazot táke. Montor zeéñtte íbattú aró bolola ekzon aái íbaré hámla gorí, íbaye bóraca goijjé dé hé átiyar loi zagói, íte íbar sáman lut gorí bák gorí félaibou. Ze añár íkka noó, íte añár hélaf. Ar ze honíkkaye añár fúañti dola nogoré, íte cíñça-ciçthá goré. Zeéñtte eggúa manúicottú bút neeli zagói, hé but íbaye fúañna zaga ókkolót zai-zai ziraibólla zaga tuwa. Zettót nofaa, hé bute hoóde, aññí zentú neeli aiccí, héçe uafes zaiyum boi. Ar bút íba zeéñtte uafes aiyé, íbaye zaga yían sáf goijja edde háñzaiya faa. Baade bút íba abár zai, hé but íbattú aró oinno hóraf háñttua bút ániyoré héçe bútore góli táke. Ar fúrantit hé manúic íbar hálot agottú aró bicí hóraf ói zagói. Ísaye E hotá iín hoódde thaimot manúicor dhaáiyottú eggúa maiyafuaye dhak mari hoódde, Mubarek fet ubá, zibáye tuáñre biyáiye, edde zedún tuñí háiyo. Hétunot Isáye hoódde, Sóiyi ói, montor uitará aró bicí mubarek, zetará Allar hotá fúni mane. Bana Yunus Isár nicán. Baade zeéñtte bicí manúic zoma ór, hétunot íbaye huá dóijje dé, E zobanar manúic ókkol hóraf, ítara nicán tuwa. Montor nobi Yunusor nicán baade ítararé honó nicán diya nozaibou. Kiyólla hoilé, zendilla Yunus Ninibilla nicán óil, héndilla manúicor fuayó e manúic iínolla nicán óibou. Uttoror rani kiyamotor dín e zobanar manúic iín loi uçíbou, edde ítararé hosúr dibou. Kiyólla hoilé, hé raniye Sólomanor buddí fúnibollá duniyair céc mátattú accíl. Ar soó, Sólomanottu aró dhoóñr ekzon iyót asé. E zobanar manúic loi Ninibir manúicó bisaror dín uçíbou, ar ítararé hosúr dibou. Kiyólla hoilé, Yunusor elanor zoriya tará toóuwa goijjé. Ar soó, Yunusottú aró dhoóñr ekzon iyót asé. Zolaiya serakor meésal. Honó maincé serak dórai luwai noraké, laiyór bútore yó noraké, montor boiçónir uore raké, zeéne zetará bútore aiyé, ítara foór fa. Gaar serak óilde suk. Hétolla zodi tuáñr suk gom táke, tóile tuáñr fura ga foórot táke. Montor zeéñtte tuáñr suk hóraf ó, tuáñr guça ga andárot óibou. Hétolla úñciyar ó, zeéne ze foór tuáñttú asé, yían andár noó. Zodi tuáñr guça ga honó andár sára furafuri foórot táke, tóile endilla furafuri foórot óibou, zendilla serak dóraile agagura foór ó. Féroci ókkolór uore afsús. Ísaye hotá hoódde thaimot ekzon Férociye Ísare hánar dawot diyé. Toi Ísa bútore zai hána háito boiccé. Féroci uaye zettót Ísaye hána háibar age át nóduwé dé deikké, íba ammúk óigiyoi. Toi baade malike íbaré hoódde, Tuáñra Féroci ókkolé golóc edde sóonor baáttu duwó de, montor tuáñrár bútore lalsí edde hóraf loi furaiya. Tuáñra fool ókkol, ze bútor dhak banaiyé, te baáror dháko ki nóbaná né? Montor tuáñráttu asé dé sisoré dan goró, yíala beggún sis tuáñrálla paksáf ói zaiboi. Ó Féroci ókkol, afsús tuáñrár uore, kiyólla hoilé tuáñra fudina, tesfata edde hár dhoilla hák ókkol 10 bákor ek bák do, montor insáf edde Allar muhábbotor íkka díyan nodó. Agorgínor uzu díyan di ehónorgín gorá fóros. Afsús tuáñrár uore Féroci ókkol, kiyólla hoilé tuáñra ebadothánat máde barík sít fosón goró, edde bazare bazare zai sólam faitó soó. Afsús tuáñrár uore, ó alem edde Féroci munafék ókkol, kiyólla hoilé tuáñra luwaiya hoboror dhoilla. Manúic ókkolé yínor uottú áñçe, montor ítara hoói nofaré. Alem ókkolór uore afsús. Hétunot Tourat Córifor ustad ókkolór bútottu ekzone Ísare hoódde, Huzur, tuñí e hotá hoói añáráre yó beizzoti goijjó. Toi Ísaye hoódde, Afsús tuáñra córiyotor ustad ókkolór uore yó, kiyólla hoilé manúic ókkolóttu boóite mockil óde héndilla fuñzá ítarallá tuáñra bañdó. Montor tuáñra hé fuñza híin eggúa tuáñrár oñle údda dóri nosoó. Afsús tuáñrár uore, kiyólla hoilé tuáñrár bafdada ókkolé mari félaiyé dé nobi ókkolór hobor ókkolóre tuáñra bano. Tuáñrár bafdada ókkolé goijjé dé ham ókkolór uore tuáñra razi asó dé yían tuáñra nize gobá do. Ki hoilé, tuáñrár bafdada ókkolé nobi ókkolóre kún goijjé, ar tuáñra ítarar hobor ókkolóre bano. Hétolla Allar buddíye yó hoiyé dé, aññí ítarar hañsé nobi edde sáhafi ókkol defeçáiyum, ar taráttu kessúre ítara kún goríbou edde zulúm goríbou. Zeéne duniyair cúruttú lóti zedún nobi ókkolór lou báca giyé, híin e zobanar manúicottú luwa za. Abelor louttú lóti Zakariyar lou foijjonto, zibáre kurbani gáa edde dórmo gorór mazé mari félaiyé, ói, Aññí tuáñráre hoóir, e zobanar manúic ókkolóttu yían bodola luwa zaibou. Óu alem ókkol, afsús tuáñrár uore! Kiyólla hoilé tuáñra buddír sabí loi félaiyó. Tuáñra nize nogóló, ar góle de ítararé yó oóñsi rakó. Isáye iín hoói baade, Férocí edde alem ókkole bicí guccár sáate dhoilla-bodhoilla súal ókkol fusár goríbolla íbaré gíri felaiyé. Ítara íbaré hosúri dibolla íbaye honó golot hotá hoóne sai táikke.